Governu distribui ai-han komplementár ba komunidade 300 iha suku Buisama, munisípiu Baucau. Sesta-feira semana ne'e, Nonu Governu Konstitusionál liuhusi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun distribui pakote ai-han komplementár ba komunidade vulneravel, idozu abandonadu, heróis vivus no ema ho defisiénsia hamutuk 300, iha suku Buibau no suku Samlari, Postu Administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hateten, distribuisaun ai-han ba komunidade ne'e ho objetivu atu lori governu hakbesik ba komunidade sira iha munisípiu to'o baze. Ministra hatutan apoiu ai-han komplementár ne'e atu diminui problema nesesidade bázika ba kada família uma laran. Objetivu apoiu ai-han no pakote ne'ebé komplementár ne'e, ne'e Ministériu Solidariedade Nonu Governu nia programa kedas. Tinan hahú 2023 kedas, ami halo ida-ne'e, 24 mós halo, ohin 25 mós halo, sei vizita fatin hotu-hotu, no mós ami halo vizita domisíliu. Vizita domisíliu ne'e ba família sira, liuliu maluk defisiente sira, no mós sira heróis vivus sira, ita-nia inan-aman sira ne'ebé maka ferik no katuas la konsege hadeer husi fatin, ami vizita hotu. Ai-han komplementár ne'ebé mak ami fó ne'e atu apoiu, atu diminui sira-nia problema balun durante karik semana ida, se karik família la'ós boot liu, bele mós hahán uitoan ne'e bele apoiu ba sira aumenta tan iha sira-nia nesesidades bázika ne'ebé loroloron. Xefe Suku Buibau, Francisco Ximenes, konsidera maske ai-han simples no uitoan, maibé nia valór boot tebes ba komunidade sira, tanba bele sustenta netik nesesidade família uma laran. Ida-ne'e ita bele dehan buat sasán ne'ebé uitoan, maibé nia valór ne'e boot liu. Sira bele uza ba semana ida, semana rua. Depende família uma laran. Mas kuandu família barak, agora la uza ba semana ida, semana rua, mas família ida rua de'it, agora uza ba. Bele to'o fulan ida. Saida maka xefe suku atu husu nafatin, nune'e bele líder nafatin? Sin, sin, sin. Ha'u haree ha'u-nia komunidade barak mak seidauk hetan. Ohin sira ezije loos, balu naran tama, balu naran la tama, entaun sira ezije loos. Sua Exelénsia Ministra mós foin fó hatene ona ba ha'u dehan katak hela bá rekolla dadus i haruka ba sosiál. Entretantu, benefisiáriu husi suku Buibau, Carlito dos Reis, sente orgullu tebes ho prezensa membru governu nian hodi distribui ai-han ba komunidade sira. Ami orgullu tan sério porque ministra mai to'o ami-nia suku fó oferese ba ida-ne'e, ami orgullu. Sufisiente, la sufisiente, mak pasa ona. Atu aumenta ne'e, mais tan ne'ebé. Entaun mak ne'e pasa ona, sufisiente. Pakote ai-han komplementár ne'ebé MSSI apoiu ba benefisiáriu sira mak hanesan foos, mina, koto, susubeen, biskuit, fore-mungu no seluk tan. Tuir planu, governu kontinua distribui pakote ai-han komplementár ba komunidade sira iha Ostiku, Osoala, Loilubu, Vatulari, Postu Administrativu Vemasi no Postu Administrativu Venilali, munisípiu Baucau. Feliciano Venâncio Belo, GMN.